Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv los muab ib qho khet lab vib thi thej nik rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, rau cov niam tsev uas nej xav los ua lag luam online na yom. Yog hais tias ib txhia niam tsev uas tab tom xav hais tias kuv xav mus ua lag luam online, kuv xav nrhiav nyiaj online na, yog tias koj tab tom xav tias koj xav los ua lag luam online na yom, tiam sis haj tseem muaj ib co niam tsev uas nej tab tom xav hais tias nej puas yuav los ua online tau na, nej puas yuav muaj lub peev xwm uas nej xam maj los ua online tau na yom. Los yog muaj ib co niam tsev uas nej tab tom xav tias kuv twb tsis keej online li na, kuv lub Facebook tib neeg tsis coob li, es kuv tsis paub tib neeg li, kuv puas yuav txawj los muag khoom online ne na yom. Yog hais tias koj tab tom xav thiab koj tab tom ntshai hais tias xyov koj yuav muag online puas tau na yom. Yog vim li ntawd hnub no kuv thiaj li los qhia txog ib qho thej nik rau nej hais tias yog koj xav ua lag luam online, koj xav paub ua lag luam online, koj xav keej online, koj tsis txhob tab kham tham hais tias koj puas yuav xam maj ua lag luam online tau ni na yom. Tiam sis koj los tab kham tham rau koj tus kheej hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li xam maj yuav ua lag luam online tau na yom. Leej txam uas koj muaj kham tham rau ntawm koj tus kheej los yog koj muaj lus noog rau ntawm koj tus kheej hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li xam maj ua lag luam online tau no ces nws yuav ua rau koj muaj lub siab uas koj yuav mus nrhiav vib thi uas koj yuav ua lag luam online na, thiab muab koj tus kheej coj mus nyob rau cov pawg tib neeg uas lawv ua lag luam online na yom. Mus kawm txog hais tias lawv ua lag luam online li cas, lawv ua duab li cas, ua video li cas, lawv ua lawv cov content li cas, lawv los highlight li cas, lawv los show li cas, mus kawm txog rau lawv cov vib thi, mus nrog lawv cov tib neeg uas lawv ua online keej keej nyob tiag tiag, koj thiaj li xam maj yuav paub tau hais tias lawv ua li cas na yom. Thaum koj paub lawm hais tias o, vib thi kas ua lag luam online lawv ua li no sas, nws muaj xyoob thas thib ib thib ob thib peb zoo li no ces koj thiaj li xam maj uas yuav muab coj los plam tau rau ntawm koj qhov lag luam online tau na. Ntawm no yog vib thi na yom, ntawm no yog vib thi hais txog rau cov niam tsev uas nej tab tom xav tias xav los ua lag luam online na yom. Tsis txhob noog nej tus kheej hais tias kuv puas yuav ua lag luam online tau, tiam sis los noog nej tus kheej hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav ua lag luam online tau, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav keej ua lag luam online ua li ntawd na. Yog hais tias leej twg xav tiv tam kuv cov clip video los yog xav muaj qhov nrub nyob txog rau ntawm kev ua lag luam online, nej xam maj tiv tam tau rau ntawm kuv tus fanpage hu hais tias Kev Interlife Online International Business. Nyob rau ntawm hnub no ua tsaug ntau cov niam tsev cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib kuv qhov clip video ntawm no. Yog nej pom tau hais tias muaj txiaj ntsig rau nej thiab nej kuj xam maj share rau nej cov phooj ywg saib tau. Ua tsaug ntau, nyob zoo.